Olles avanud Design Review tarkvara, siis esimene asi on, et me soovime mingit faili avada. Faili avamiseks me võime toimida mitut moodi. Failidega ümberkäimise töövahendid on siis leitavad siin üleval vasakus nurgas. Kas siis klikime siin D-tähe peal ja võtame Open, seejärel Open File ja otsime üles siis vastava DVF-faili. Nüüd pangem tähele, et DVF-failid on siis vastava laiendiga ja võib ka nii palju etteruttavalt öelda, et lisaks DVF-faili laiendile on kasutusel ka veel DVFX-faili laiend. Nende kahe faili erinevus ja võimalusest tulevad käsitluse alla mõnevõrra hiljem. Ma avan siit hetkel olemas oleva DVF-faili. See fail sisaldab siis nii 3D-infot kui ka 2D-infot. Seda just sellepärast, et kasutajaliidese töövahendeid on niivisi mugavam näidata, mida üks töövahend võimaldab, mida teine, selle asemel, et siis avada kahte eraldi seisvat faili. Kui fail on avatud, aktiveeritakse lisatöövahendid. Need töövahendid on siis enamjalt kokku koondatud meil riba peale. Erinevalt nüüd DVG TrueViewst on siin see riba kolmeosaline. Me näeme, et kõigepealt on siin Home, seejärel, kui klikime, on Markup and Measure ja kolmas paan on veel on Tools. Ja need kõik paanid on siis omakorda jaotatud väiksemateks tükkideks, tahvliteks ja osad tahvlid on siis hallid seetõttu, et teatud töövahendid on ainult kasutatavad 2D-joonise juures ja teatud töövahendid ainult 3D-joonise juures. Aga sellest lähemalt jällegi siis jooksvalt. Nüüd me vaatasime, kuidas faili avada. Open on selleks siis üks võimalus. Saame seda teha ka siin ülevalt väikestest ikoonidest. Siit saame ka faili salvestada. Just nimelt DVF-faili on võimalik ka salvestada, ehk siis kui me oleme siin teostanud mõned muudatused, need muudatused enamjalt piirduvad kommentaaridega, kuid me saame siis seejärel seda salvestada. Erinevalt DVG TrueView tarkvarast, mis võimaldab meil lihtsalt jooniseid vaadata ja trükkida, saame siin Design Review tarkvaras ka salvestada. Mõistagi saame ka välja trükkida print ja kui meil on need failid, DVF-failid siis saadetud just sellisel kujul nagu praegu, ette valmistatud paberi lehe peale vastavas skaalas, siis ei näeme paberi peal selles mõttes mitte mingisugust erinevust, kui me oleksime ka selle trükkinud välja näiteks lähte tarkvarast. Oletame siis AutoCADist näiteks. Kuna DVF-faili näol on tegemist vektorgraafikaga, siis see täpsus on piisav selleks, et esitada seda mis tahes skaalas. Räägime kõigepealt siis 3D mudeli töövahenditest. Ehk siis juhul kui on list view nimekirjas meil hetkel aktiivne 3D joonis, me näeme, et siin neid vastavaid lehti eristab siis erinev ikoon, sõltuvalt sellest, kas on tegemist 3D-ga või lihtsalt paberilehega. Olgu siis hetkel siin aktiivne 3D vaade. 3D vaate juures mõistagi on see esimene soov leida töövahendid, kuidas me saame mudelit näiteks pöörata ja üleüldse suurendada näiteks. Ka siin töötavad need nupud, et me saame hiire keskmist nuppu all hoides, siis mudelit nihutada üles alla vasakule paremale. Lisaks saame ka mudelit suurendada, vähendada hiire keskmise nupuga, juhul kui on siis rulliga hiir. Aga lisaks sellele on siin üleval veel teised töövahendid. Tunneme ära siin juba tuttavad ikoonid Pan ja Zoom. Ehk siis need on samad töövahendid, mis ka hiire keskmise nupu abil teostatavad. Lisaks on siin Fit to Window, ehk siis spetsiaalne suurendamise töövahend, et kogu mudel mahutuks meil ühte aknasse. On ka Zoom Rectangle, ehk siis kui ma selle töövahendi võtan, ma saan tõmmata sellise ristküliku ümber mudeli teatud osa ja suurendatakse ainult seda osa. Need suurenduse töövahendeid olid saadaval ka DVG TrueViews, nii et selles mõttes on võimalik paralleele tõmmata. Nüüd mudeli pööramiseks on töövahendid Orbit ja Turnable. Nüüd Orbit töövahendid on vast esialgu raske kasutada, sellepärast, et see Orbit töövahend pöörab meie mudelid siis teatud niinimetatud pöördpunkti ümber. Ja üldjuhul meil on lihtsam 3D mudelit pöörata selle Turnable nupu abil, mis siis on fikseeritud teatud ruumi punkti ümber ja sellest üldjuhul piisab, et mudelid siis mugavalt pöörata servas serva. Lisaks sellele on siin ka töövahend Object Wheel. Kui ma selle peal klikin, siis ma näen, et hiire juurde tekib mul lisa ikoonid ja võimalused. Ka seda vaatasime DVG TrueView tarkvaras. Ta võimaldab meil teha analoogseid protseduure, mis ka tavapärased Zoom ja Pan töövahendid, kuid siin siis võib-olla on mugavam neid valida. Mina isiklikult seda väga tihti ei kasuta, kuid olgu siis veel mainitud, et sellel
Ikoonid on väga erinevad vormid, kujud. Kui teha siin noole peal klikk, siis ma saan võtta siin Full Navigation Wheel, on siis omakorda teised töövahendid, laiendatud töövahendid. Ja kui ma ühel hetkel ei soovi seda enam siin hiire juures näha, siis ma klikin siin üleval paremas nurgas risti peal. Nii et veel kord, navigeerimise töövahendid on leitavad siin üleval paremas servas. Lisaks me näeme, et meil on siin ka tuttav kuubik juba, mis on siis enamus Autodesk tarkvarades sisse ehitatud. Seda me nägime ka DVG TrueViews ja saame siit siis võtta näiteks pealtvaate või eestvaate kiirelt, ilma et siis peaksime kuskil menüüdes neid käske taga ajama. Kui me soovime saada uuesti tagasi algset vaadet, see mis siis faili avamisel oli, siis me võime klikkida siin omakorda maja sümboliga ikoonil, mis siis näitab seda mudelit nüüd selliselt, nagu faili avamisel see oli.